Dobar dan. Danas ćemo vam parčajnu forsku gregodu. Evo, ovdje imamo ne lošu ribu danas, mislim fantastičnu. Evo, ja ću staviti recimo jednog šampjerina u gregodu večeras. Stavit ćemo jednu škarpinicu i stavit ćemo jednu kavalu. Za njih 5-6 svita. Slušajte, znači nijedan rak, znači ni škam, ni ovo, ne greju nijednu gregodu. Zbog toga jer ona posiče juhu. Juha nikad neće biti zgusnuta toliko koliko će samo od ribe. Jer svi rakovi sičedu juhu. Evo, parčali smo patate na petine, otprilike 5-6 mm, imamo kapule, evo ovdje je riba, evo radimo momka, ovdje je nam lipa teča, sad ćemo ovo pinku isići, ovako, ništa ne smijete na sitno, na bokune kako Bog zapovida da koča poča poreka je dom, za gregodu, ko glovu, ko ovo, ko ono, evo ga, imamo ovoga šampjerina, evo ga, a Ivane, koje je uje? Ca je ovo uje? Ca je ovo španjolsko uje, evo španjolsko uje, naše domoće uje pokiti. Imamo pinku i vina, pogledajte ovo. Pinku i vina, evo na. Uja nećemo pretirati, ako bude poslije malo falilo, sad ćemo šupikati pinku kapulju i sad ćemo malo kompirati poslije toga. 1-2 minute i složit ćemo ribu i stavit ćemo samo pinku vode, samo da lagano glogoji. Pinku, papra i soli. Soli ćemo vidjeti, provat ćemo prije nego bude gotovo. Evo, parčali smo kapulu. Sad ćemo i samo pinku blanžirati, samo pinku, ne treba previše. Malo kapule. Evo ga na. Evo ga, sad ćemo malo cvjetne soli. Naše prove dole iz stona. Cvjetne soli ne previše. Prava sol, jedna odgovara ono, da je cvjetna sol. Sad ćemo pajak. Samo ćemo propasati malo kapulu. Nećemo previše, samo malo ćemo je propasati. Sad ćemo kompirati još 2 minuta i poslije toga ćemo složiti ribu sa pinku vode. Pomalo žučkastu boju. Evo ga, lagana žučkasta boja. Sad ćemo dodati malo patate, još 2-3 minuta. Patate dodajemo. Nećemo previše, ma moramo neka se ne idu bar patate ako ne najeli ribe. Sad ćemo još malo zavariti, 2 minuta, pol minuta, 2. Ićemo pinku papra, nećemo vele. Samo jer niko ne voli puno papra, evo ovako, samo da se divara čuje da i ni da se čuti. Sad ćemo pomalo staviti ribu na var. Evo ga malo šampjerina, malo ovo, malo kavale naše, pomoću, škarpine, evo ga na. Evo ćemo završiti 2 minuta ovako. Vraćamo malo pinku vode, da vidite sve dogođu. I počnemo gdje mi Ivane je. Evo ga, složili smo gregodu za 4 čovjeka, dok pilav prilike malo veće, ne treba puno vode, i slapit će još i sad neka se pomalo krčka i to je to. Imamo čo puno filozofirati, evo, kapiju našega domoćega pošipa iz otoka Fora Tomića, samo ćemo staviti pinku vina, nećemo da ne bi se dogodila pizarija i to je to. Evo ga, znači samo ide pinku teču kako da bruje, ne možete dirati ribu nikako, krompir kad bude gotov, gosimo ča plin i stavit ćemo još kapiju ulja sad na vat, samo kapiju ulja ovako. Evo ovako ćemo ono poštiti do moćega ulja i to je to. Evo gregoda je gotova, parčona za 4 čovjeka, evo ovdje, konobar nosite.